إلى حضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم وأهل بيته الكرام خصوصا شيخ سليم ابن سمير الحضرمي الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أما بعد. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين. Kemudian kita meneruskan lagi mutalaah kitab kita, yaitu halaman 14, yaitu tentang yang mewajibkan mandi. Jadi mandi itu terbahagi kepada dua. Yang pertama mandi sunat. Misalnya mandi sunat pada hari Jumat. Nah, jadi itu termasuk mandi juga ngarannya. Mandi sunat pada hari Jumat. Adapun waktunya mandi sunat hari Jumat itu mulai daripada sebelum waktu subuh. Nah, jadi boleh sudah mun handak nang abdalnya ketika kita hendak mengerjakan sholat Jumat. Tapi mun hendak besongsong boleh aja juga sudah. Misalnya hendak sembahyang subuh salajure beniat hari Jumat atau sahajaku mandi sunat Jumat, maka hasil aja sudah pahalanya. Tetapi amun kita mandi sungsung Jumat, awak misalnya riget setengah hari, bakas begawi di pasar kah misalnya, atau imbah beselusup ke bawah berumahan kah misalnya, ya kalau lalu riget pulang basah mandi Jumatnya. Karena sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, ujar Nabi, "Manigtasala yaumal jumu'ati." Barang siapa mandi ia pada hari Jumat, kufirat anhu, diampunilah dzunubuhu, segala dosa-dosanya, wa khatayahu, dan segala kesalahan-kesalahannya. Bah, nyaman aja menggawinya ya kalau daripada kita mandi biasa kada dapat pahala. Jadi hari Jumat tuh berniatnya mandi sahajaku mandi sunat Jumat karena Allah Ta'ala. Di antara fadilatnya ujar Nabi, diampuni segala dosa-dosanya dan diampuni segala kesalahan-kesalahannya. Kemudian di antara mandi sunat lagi mandi 2 hari raya. Misalnya ya Allah, termasuk juga tuh hari raya Idul Fitri misalnya, atau hari raya Idul Adha. Adapun waktunya mandi hari raya itu mulai jam 12 malam lewat. Nah, jadi boleh sudah kalau malam hari raya menunggui sapi misalnya ya Allah, asa kehumapan nih pembakal diliiti sidin jam 12 malam lewat sudah. Bolehlah sidin mandi sunat hari raya, boleh aja sudah. Karena sudah jam 12 lewat sedikit. Nah, itu boleh sudah. Adapun nang abdalnya mandi sunat hari raya itu sebelum
sembahyang subuh. Nah, hendak mendapat pahala sunatnya tuh. Nah, itu sekilas tentang mandi sunat Jumat atau mandi 2 hari raya. Nah, itu teh nyaman kena mandinya. Nah, ini kene belum jelasakan. Sebab mandi sunat Jumat itu kadada istilah banyu mustakmal kadada. Tanyaman sedikit daripada mandi wajib. Nah, kalau mandi wajib itu ihtiyatnya hati-hati kita menggawinya. Kemudian lagi, nah ini paksa lah nih kisah-kisah mandi wajib bang. Nah, pindah kada nyaman aja didengar minta rela ya kalau. Nah, apabila masuk kemaluan laki-laki kepada kemaluan perempuan, maka yang dimasuki ya kah dan yang memasuki itu wajib hukumnya mandi walaupun tidak keluar air mani. Nah, jadi apabila kemaluan si laki-laki tadi, si burung tadi masuk ke dalam sangkarnya, nah enggak nya kada paham juga anak-anaknya. Tapi mina tertawa paham pang potongan. Nah, jadi apabila burung tadi masuk ke dalam sangkar, maka itulah yang disebut dengan junub ngarannya. Jadi ingkas mana wajibnya tuh nah. Ingkas orang itu junub, mana contohnya lah. Enggak nolbon yang ini nah. Bah. Paksa ya dicontohkan ya kalau igan nolbon yang ini. Nah, jadi orang nang besar tubuh itu PRT kada tentu, misalnya 2 laki bini bati lanjang misalnya berdua, nah minta maaf ya lah. Beragapan misalnya, apakah itu disebut bersetubuh kah? Itu belum tentu lagi. Nah, kecuali kepala helm burung neng itu nah masuk sudah sebagian. Nah, masuk sudah sebagian ini nah. Ini keluarkah maninya atau kada keluarkah? Maka wajib kedua-duanya dihukum makan mandi wajib. Kalau masih separuh, belum lagi, itu masih menjingok dianya masih. Tapi kalau sudah tinggalan kepala helmnya, maka itu hukumnya wajib mandi walaupun kada keluar air mani. Amun angka itu pembakalan baik ditarusakan hajat. Ya kalau malah lang tiap mandi juga. Nah, itu. Ante tawa dah kayak. Nah, jadi nang dimasuki ataupun nang memasuki apabila helm Jepang nang itu tadi masuk sudah tangkalnya tuh kemaluan bebinian bini kita misalnya itu wajib mandi walaupun tidak keluar air mani. Jelas saja kah? Jangan tapi banyak mengulangi mau oke nah ya kalau. Kemudian lagi baik dalam hubungan secara sah 2 laki bini misalnya atau hubungan perzinahan na'udzubillahi min zalik, maka tetap dihukum makan mandi wajib. Maka dari itu kebiasaan guru-guru kita melajari lawan kita, apabila ada bayi yang lahir, anak kita atau cucu kita, maka disunnahkan diazankan di sebelah telinga kanannya ya kalau, kemudian dikomatakan di sebelah kirinya, kemudian dibacakan surah Al-Qadar, inna anzalnahu fi lailatul qadar sampai habis.
maka insya Allah orang itu dipelihara daripada perzinahan. Walaupun ujar Abah Guru Zuhdi sudah tapacul salawarnya, tetap Allah menjaga akan. Ada mau termasuknya. Nah, nginta di antara padilahnya kalau ya cucu kah ya kalau jangan kada diajanakan, jangan kada dikamatakan. Jangan kada dibacakan inna anzalnahu fi lailatul qadr sampai habis. Karena itu menjaga daripada perzinahan. Nauzubillahi min dzalik. Misalnya kada ada lelakian bang ya, bolehlah bidannya boleh aja. Bah lelakiannya kada ada nang hafalnya ajan. Bidannya boleh aja. Tapi kalau jadi di musala sini janganlah bebinian, kada boleh bebinian. Kalau bebinian ajan kada boleh. Tapi kalau khusus mengajanakan bayi itu boleh bebinian. Dan lagi hubungan secara sah atau secara halal wajib mandi. Atau berhubungan dengan binatang. Kalau lawan manusia aja nang wajib mandi. Melihat burit sapi misalnya kalau malam hari raya Idul Adha kacar sidin rupanya. Nah diperkosa sidin gitu maka wajib jo mandi nih tak. Atau melihat burit itik kah ya kah genjang genjot nah keluar maka wajib mandi juga. Wajib jo mandi kada boleh kada mandi wajib mandi juga. Makanya ada di dalam kitab rasanya kitab Al-Manhajus Sawi. Kandal kitabnya orang kada ingat tuh halaman berapakah tuh. Di situ ada dikisahkan orang nang ahli ibadah. Inya ini ahli ibadah aja cuma kada alim. Tapi ibadahnya rajin, sembahyang sunatnya rajin, puasa sunatnya rajin, membaca Qur'annya rajin. Tapi kada mau menuntut ilmu agama, nah ini salahnya. Lalu ditakuni, jero orang kenapa jadi pian nih kada hakon bebini? Ujar nang ahli ibadah tadi, amun aku bebini, kena tak ganggu aku beribadah. Orang ada serajin beribadah. Kena aku terganggu membaca Quran, kena aku terganggu sembahyang sunat, jadi kada hendak bebini. Sekali dihintipakan orang, inya tadi ada biisi keledai bini. Sekali dihintipakan orang, cocok kayak jurang nih kada bebini. Sekalinya keledai tadi dihantuknya. Nah tetap jadi hukum makan itu bajinah jual lawan binatang. Hanya indah bisi anak kena mengganggu jinya bisi bini mengganggu tapi mahantup lawan keledai sama jadi hukum makan haram ya hukumnya. Kemudian lagi nah jadi lawan binatang kah termasuk dia ya kalau lah. Kemudian yang mewajibkan mandi terus kita bacalah faslun mujibatul gusli sittatun ilajul khasyafati fil farji wa khurujul mani wal haidu wan nifasu wal wiladatu wal mautu. Kemudian yang mewajibkan mandi itu ada 6. Nah jadi 6 buting ini, bila ada 6 buting ini maka wajib orang itu mandi. Yang pertama memasukkan ujung zakar, ya kemaluan laki-laki tadi ke dalam faraj. Arti ke dalam faraj itu ke dalam kemaluan perempuan. Tadi sudah dijelaskan ya Allah lah. Kada perlu diulang-ulang terus nih kita. Jelas saja sudah. Yang kedua yaitu keluar mani. Nah, keluar mani maka dihukumkan orang itu mandi wajib juga. Ciri-ciri mani, ciri-cirinya keluarnya rasanya nyaman ya kalau. Nah itu mani itu. Ya kah? Keluarnya pokoknya nyaman.
nang kaya kana setrum. Nah itu pokoknya setrumnya itu kayak kenyamanan lah, mulai ujung batis sampai ujung rambut. Nang kedua ciri-ciri mani keluarnya itu mencurat-curat. Nah ini terpaksa ya pikir ini kisah bab ini nah. Karena kalau ada dikisahkan. Kemudian apabila keluar mani pertama bagi si kanak-kanak maka tanda orang itu sudah balik. Misalnya kekanakan berumur 9 tahun. Umur 9 tahun keluar air mani maka orang itu dihukum makan balik ngarannya. Ini pian berapa umur dah? 11. Nah, sudahlah keluar mani. Nah, belum berarti belum balik laginya. Nah, ya kalau apabila kekanakan lelakian nang sudah berumur 9 tahun, 10 tahun keluar mani maka itu dihukum makan balik sudah ngarannya. Nah, kemudian lagi wajib mandilah apabila keluar mani baik dalam keadaan tidur atau dalam keadaan jaga. Temimpi. Nah, jadi temimpi hukumnya wajib jua mandi. Atau misalnya maungut pembakalai memandangi lawan tunggul situ nah aja maungut. Mbah maungut tadi mahayal diitihinya mulai kayak bebinian rupanya tinggi badan nafsu. Tunggul tuh diitihnya rasa-rasa bebinian India kalau joget jinya gini tahaya sekali dilihati keluar mani apakah wajib mandi maka hukumnya wajib jua mandi nang mahayal tadi padahal tunggul jenang dihayalnya kan keras banget nafsu rupanya ya. Nah, tetap itu dihukum makan wajib mandi juga walaupun hanya memandang tunggul tetapi dihayalnya maka wajib mandi juga. Nah, berapa dah? 2 sudahlah. Nah, 2 sudah. Kemudian lagi yang ketiga haid. Nah, wajib juga mandi. Jakah kebiasaan haid 7 hari, paling lawas 15 hari itu bebinian nang tahu ya kalau. Yang keempat wajib mandi yaitu nipas. Wajib juga mandi. Yang kelima setelah melahirkan wajib juga mandi. Dan yang keenam karena meninggal dunia. Nah, wajib juga mandi. Nah, jadi adapun memandi mayit itu kadada rukunnya niat kada wajib niat. Memandi mayit itu nang penting basah seluruh tubuh itu sudah sudah. Misalnya pembakalai kadada pemandian nang bisa-bisanya PRT ya ada nang meninggal kadada nang bisanya diculup sidin ke sungai misalnya sah aja sudah. Tapi inggih pon inggih dimandi menyemandi ya kada mati ngarannya bujur juga. Nah, jadi boleh aja tuh lah. Kalau ada darurat di hutan manakah, yang penting mayat tadi basah seluruh tubuh itu sudah cukup sudah. Tapi mendicelupakan ke sungai kalau pindah didatanginya mana ya malam ya kalau. PRT misalnya ikem aku jadi mencelup aku aja kada bujur-bujur mandi atau lawan pemadam misalnya ya kalau disemprotnya sah aja sudah. Tapi nang wajib tuh nang bagus jadi mandi secara fardu kifayah juga. Nah, nang harat fardu kifayah ini itu guru jali pakauman. Itu khususnya tak beliau itu penjaga kubur si Dinta. Semat lagi lah.
Nah, jadi 6 macam tadilah nang mewajibkan mandi. Kemudian lagi fardu mandi. Nah, fardu mandi. Nih, ini jadi dulu lah. Belum hanyut benar kepala nah. Iya, mulai malam tadi deh. Mulai imbah maghrib tuh hanyut benar kepala. Untuk mau guring. Iya. Nah, jadi akan datang insya Allah kena fardu mandi itu ada yang memadahkan 2, ada yang memadahkan 3. Nah ini jenang dapat ulun sampaikan, mudah-mudahan ada manfaatnya bagi kita sebarataan. Dan mudah-mudahan berkat perkumpulan kita ini, mudah-mudahan dosa-dosa kita diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala seumur hidup zahir batin, dan mudah-mudahan kita sebarataan selamat dunia dan akhirat, dan mudah-mudahan hajat-hajat kita dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Wa ila hadratin nabi al-fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Amin ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi washabihi ajma'in. Allahumma ighfir lana dhunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbana shighara wa li jami'il المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم.